Ша цхьа болх бечу хенахь хьажа везаш ву иза, ша беш болу болх шен ийманах ша чуьра аравоккхуш бу я бац. Ша цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь хьажа везаш ву иза, ша деш долу хӀума ийман чуьра аравоккхуш ду я дац, исламийн дин чуьра аравоккхуш ду я дац. Нагахь санна хьуна мел чӀогӀа оьшуш делахь, хьуна мел чӀогӀа дезаш делахь, хьуна мел чӀогӀа лууш делахь, хӀинца хьо дан гӀерташ волу хӀума дин чуьра аравоккхуш делахь, ахьа и хӀума Ӏад дуьтуш ду. Ахьа и Ӏад ца дитахь, ахьа бу дин чуьра араволу. Таханлерчу дийнахь, масала, балхахь дуккха а нах бу, Ӏедал. Нахана зуламаш а деш, зенаш а деш, харцонаш а лелош, нах бойуш, тӀаккха цу хӀуманах баккхий а беш. Амма ахьа, масала, хӀора юьстахваьккхина аьлча, аша лелош дерг хӀун ду? Мегар ма дац, иштта-вуьштта ахьа къамел дича, церан, валлахӀи, церан дукха долахь жоьпаш муха хуьлу? Церан иштта хуьлу жоп: со дӀаваьлча, сан цӀахь болчарна цхьа хӀунеаниг-минеаниг хир ду, тӀаккха суна иза зе хир ду, хӀинца йиш ма ца хуьлу, тӀаккха хӀара важа, тӀаккха и хилча важа хир ду, цундела ца кхуьу хьуна со, хаам хаьара суна и нийса доций аса лелош дерг, бохуш, хьуна бес-бесара цхьа а мах боцуш долу бахьанаш дуьйцу цара. Амма эхарт дийнахь и стаг эхарт дийнахь хьавиъча, дӀакъаста гӀертар ву ша тӀаьхьахӀиттина хилла волчу цу стагах. Амма кӀезиг тӀаьхьа хир ду иза. Цундела ша дӀакъаста таханлерчу дийнахь къаста веза, дийна волччуьра. Веллачул тӀаьхьа дӀакъаста и лур вац цунах. Цундела хьо тӀаьхьахӀоьттинарг керста вуй, хьо тӀаьхьахӀоьттина, ахьа еш йолу Ӏамал дин дуьхьал юй, хьажа веза айхьа беш болу болх мила хӀогабо. Ахьа айина йолу байракх мила хӀогайо? Бусалба нехан ю я керста нехан ю? Ахьа дӀахӀоттош долу, ахьа лардеш долу, ахьа Ӏалашдеш долу хьукам бусалба нехан ду, шарӀ ду, я керста нехан, я гӀазкхичун хуьлийла, я кхечун хьукам ду. Муьлха хӀума ду хьажа, цигахь айхьа хьайна жоп лур ду ахьа. Амма ахьа айина йолу байракх белшаш тӀе тоьхна елахь керста нехан, ахьа айина йолу байракх керста нехан елахь, ахьа белшаш тӀе тоьхнарг керста нехан елахь, ахьа дӀахӀоттош долу хьукам керста нехан делахь, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш хьо керста ву. Ахьа еш йолу цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал яц. Ахьа хьо тӀаьхьахӀоьттина волчух бараат дан дезаш ду, ахьа еш йолу Ӏамалах бараат дан дезаш ду. Ахьа и ца дахь, эхарт дийнахь хьо меттахь Дала хьан ма-аллара, бараат дан гӀертар ву хьо цу нахах, цу Ӏамалах, амма хьуна и тӀаьхьа хир ду, бала пайда хир бац. Тоба, дохковалар дуьнен чохь дан дезаш ду, валле. Веллачул тӀаьхьа деш долу тоба тӀелоцуш хилча, цхьаллиг цхьаъ жоьжахати чу гӀур вацара, ша верриге ялсамане гӀур вара. Тоба къаблал мавти, валле хьалха дан дезаш ду. И зуламхо вуй, и хьан вогӀур ву боху, шен шина куьйгах ка а детташ, дуьххьара аьтту куьйган ка деттар ду, ю аьрру куьйган ка деттар ду боху цо. «Я лайтани иттахазту маӀар расули сабила», боху. Ша шена Мухьаммад, сан дакъазвалар, сан тилвалар, сан хӀаллакьхилар, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀ лаьцна белира ас. «Я лайтани лам аттахиз фуланан халила». И хьенехо минех, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина ма велира со, бохур ду цо. «Лакъад адаллани Ӏани зикри баӀда из джаани», суна и нийсо, и бакъо йиъначул тӀаьхьа галваьккхира цо со. «Ва кана шайтӀану лил инсани хазула», дан ма ду шайтӀа, и стаг галваьккхинчул тӀаьхьа хазула, и дӀатосуш. Цхьа а гӀо дац суна, дина-кх ахь ас бохург дина аьлла. Масала, дуьненан хьесапехь хьайна гӀо динчул гӀо ма дой цхьа. Хьайна уллехь волчунна а гӀо до ахь. Амма шайтӀа хӀун бо? ШайтӀах лаьцна хӀун боху Дала? «Ва кана шайтӀану лил инсани хазула». ДӀатесна цо. ХӀокхо бохург деш лелла хӀара? Эцу шайтӀо, эцу иблисо бохург деш лелла хӀара? Шен дахарх, вахарх, массо а хӀуманах, дуьненах, эхартах ваьлла. Амма цо боху, дӀавала. Цо цуьнан хам ца до, пусар ца бо. Цундела хьо кхана эхарт дийнахь дохковаьнна волуш долу хӀума тахана вала дохковахь, тахана саца, хӀуъа дай. Далла тӀе хӀунда ца товжу, хьо Делах тешаш ву ца боху ахь? АллахӀ хьан Дела вуй аьлча, ву эр ма ду ахь? Ахь иштта бохуш хилча, хьо хӀунда ца хуьлу эцунна тӀехь? Ткъа юханехьа юкъа йолу кхиниг лелош хилча, ахь дуьйцург цхьаъ лелош дерг кхин ма хуьлу. Цундела эхарт дийнахь эр ма ду ахь: хӀинца кхин цхьа оза дуьнен чу дӀаваха йиш елахьара сан, и хьалха ас лелийна долу хӀума дарий, ас хьалха лелийна болу болх барий, бусалба дин дуьхьал, бусалба байракх ца ойуш, керстанийн байракх айар, бусалба дин дӀахӀотто ца гӀоьртуш, керстанех дин Ӏалашдар, церан хьукам, церан пачхьалкх ларъяра, И хӀинца лелор ма дацара аса, хӀинца кхин со цхьа оцу дӀавахча, бохуш, хьайх-хьайх кадеттар ма ду ахь. «كذلك يريهم الله أعمالهم», боху Дала. Иштта ша гойтур ю, АллахӀа гойтур ю царна церан боьха Ӏамалш, «حسرات», уьш дахкахь буьйлуьйтуш, бала пайда боцуш. Стаг дахкахь, уьш дахкахь хӀунда буьйлуьйту хаьий шуна? Стаг ша-шех кадетташ дахкахь вуьйлуш хилча, цунна кхин чӀогӀа Ӏазап хуьлу. Дахкахь велар ву, кхин чӀогӀа Ӏазап хуьлу цунна. «وما هم بخارجين من النار», цкъа а жоьжахати чуьра арабевр болуш ма бац уьш, цӀергара цкъа а арабевр болуш ма бац уьш. ХӀунда аьлча цара бараат дан дезачу хенахь ца дина дера, бовла безачу хенахь тӀаьхьара ца бевлла дера шайн хьаькамашна. Дита дезачу хенахь Ӏад ца диттина дера шаьш лелийна долу зулам, шаьш бина болу болх, шаьш лелийна йолу харцо, шаьш балале. Цара и ца дина дера, уьш эхарт дийнахь дахкахь бевр бу, бала пайда хир бац. Хьуна гича, боху Дала, эхарт дийнахь и тӀаьхьахӀиттинарш, хьалхабевлларш хьабаьхкича кхечанхьа, дӀахӀиттина бу уьш шайн Далла хьалха. Дала хьукам деш ду царна тӀехь. Хьабалийна уьш ша бигге хьукам дан. И чӀогӀа ирча хӀума ду. الحمد لله رب العالمين, вай царах доцуш, иншааллахӀ, я хир доцуш. Хьабалийна бу дӀахӀиттинарш, тӀаьхьахӀиттинарш, хьалхабевлларш ша бигге хьабалийна бу, хьукам деш ду. И массарна гур долуш ду. Уьш вовшах къестар бу: со хилла вацара, соьца хилла вацара, ас дина дацара бохуш. Цигахь бу хьан гучудолуш, хӀинца тӀаккха мостагӀалла ду церан вовшех хьан гучудолуш. ХьалхахӀиттинчара эр ду, тӀаьхьахӀиттинчара эр ду: «Эш ду тхо галдаьхна, эш хьехира тхуна и хӀума». ТӀаьхьахӀиттинчара эр ду: «Шу нийсо ца йиънера, оха сецош дара шу нисдала. Шу нисделлехьара, тхан хӀун бехк бу шу галделла тхуна тӀаьхьахӀиттарна», эр ду вукхара. Иштта вукхара эр ду тӀаккха: «بل مكر الليل والنهار». Дера лелийра эш хӀилла, дийнахь, буса эш тхуна и галбаьлла некъ хьоьхуш, и нийса бу бохуш, шу тхуна кочара ма ца довлара. Даиман тхуна и галбаьлла некъ хьехара эш. Вай нийса некъ тӀехь ду, вай хӀара ду, вай бакъонна тӀехь ду, вай пайда беш ду, вай къам кӀелхьардоккхуш ду, вай къоман гӀо деш ду, вай тӀаккха нахана дика де гӀерташ ду, вай дуьхьа хӀумма а дац бохуш, шу лела ма лелира дийнахь, буса тхуна эш и ма хьехара, боху цара цаьрга. «إذ تأمروننا», эш тхуна омраш ма дора, «أن نكفر بالله», АллахӀца керстанал дар. АллахӀ керстанал дар хӀун ду? Цхьа шеко йоцуш Дела воцчуьнца кхечуьнга дехар, тӀетовжар, зераташ дар, циге эхар дика ду бахар, циге оьхуш доӀанаш дар, циге оьхуш тӀавафаш дар, Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар юха а, эцу кепара кхин хӀун ду Делаца керстанал дар? Делан дин дуьхьал болх бар, Делан дин дуьхьал байракх хьалаайар, керстанийн байракх хьалаайар, керстанийн хьукам дӀахӀотта гӀортар, иза керстанал ду. Керстанийн байракх хьалаайина, белш тӀетоьхна, даг тӀетоьхна, церан седарчий дӀаса ихкина лелар, иза доккха керстанал ду. Царах уьш безар, цаьрца гергарло леладар бусалба нахана дуьхьал, иза доккха керстанал ду. «إذ تأمروننا أن نكفر بالله», эш тхуна омра дора боху цара. Дийнахь а, буса а оха Делаца керстанал дан. Оха и дадина, эш тхуна и хьахьоьхуш. «ونجعل له أندادا», иштта оха цу Делаца кхин дела лацар. ХӀун ду и маьӀна? Бусалба стаг а хьо, бусалба стеган хьукам хӀун хила дезаш ду? Бусалба стеган хьукам цхьаъ хила дезаш ду, шарӀ, Къуръан, суннат. Амма ахьа Къуръан, суннат доцуш кхин хьукам дӀа а хӀоттийна, цу тӀехь и чӀагӀдеш, и лардеш къахьега бу элира соьга. Цу тӀехь и лардеш къа а хьегира ас, и галдаьлларг, и лардеш воцург, цунна дуьхьал ваьлларг соьга вейта а вейташ, со цунна тӀаьхьа а уьдуьйтуш, боху цара. Шаьш лийцира Делаца нахаца, масала, хьуна АллахӀан закон доцуш кхин закон дезаш делахь, АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам хьуна дезаш делахь, АллахӀан хьукам лардеш воцуш хьо кхин хьукам лардеш валахь, хьо АллахӀаца кхин дела лоцуш ву. Цхьаболчарна моьтту АллахӀаца дела лацар ду, нагахь санна цо алахь, АллахӀаца ас дела леци хьенех. Иштта аьлла хила дезаш ду моьтту. Иштта алар иза а ду Делаца накъост лацар. Амма иштта ца аьлча а хуьлу Делаца накъост лацар. АллахӀан шарӀ ду, кхин цхьа хьукам ду. ХӀара АллахӀаниг ца хӀоттош, кхиниг хӀотто гӀерташ ву хьо? Хьо Делаца накъост лоцуш ву. Хьо Делаца накъост лоцуш ву. Хьо Далла дуьхьал кхин цхьаъ хӀоттош ву. Ахьа хӀун боху тӀаккха? Хьан хьукум санна дика кхин цхьа хьукум ду хӀоккхахь суна го. ХӀара хьукум мега суна боху ахь. АллахӀа хӀокхунций бен ма ваха боху хьоьга. ХӀан, суна хӀара а мега, хӀара а деза аьлла, юкъа и дӀалардеш, и дӀахӀотто гӀерташ къа хьоьгу ахь. Ткъа хьо царах цхьаъ хуьлу, хьо керстаналла деш ву АллахӀаца, Дела лоцуш ву хьо. Ахь хьайна ма-тов ла илахӀа иллаллахӀ бах, хьайна ма-тов хьайса а ех, хьайна ма-тов сагӀанаш де, хьайна ма-тов маьждигаш дотта, ламазаш де, марханаш кхаба. Амма хьо и хӀума лелош мел ву, хӀокхунах хьуна бала цхьаллица пайда бац. ХӀунда аьлча Делан хьукум доцуш кхин хьукум дӀа а хӀоттош, кхин йолу Ӏамалш ахь ярх а, уьш хьан къобал яц. Нагахь санна хӀара керстаналла лелош болу нах хаа безабелли хьуна? Шена тӀе хьабаьхкира и нах яккхий Ӏамалш йолуш, сагӀанаш делла, марханаш кхаьбна, ламазаш дина, маьждигаш доьттина, хьуьжарш йина, хьафизаш кхиийна, хьаьжнаш ца оьху, цхьаллиг цхьа Ӏумрат ца дуьтуш, цхьаллиг цхьа хьаж ца дуьтуш. فجعلناه هباء منثورا. Амма ша дӀасакхоьссина йолу махо чан муха ю, оцу кеппара церан Ӏамалш дӀасакхессира боху, лаца чамгӀалг йоцуш, лаца чим боцуш. ХӀунда? Делаца керстаналла деш дара и церан шадерриге. Дела цхьаъ вар тӀехь дацара церан и шадерриге. ТӀаккха Дела цхьаъ вар тӀехь ца хилча, хьан шадолу хӀума духуш ду. Масала, набахти чохь волуш ша стаг лело-кх, таханлерчу дийнахь набахти чохь ву стаг, дуккха неӀарш ю цигахь, и цхьанхьа вада лур вац, цуьнан вада меттиг яц, кхоъ керт ю цуьнан гонахьа. Набахтин гонахьа ю кхоъ керт, хехой бу цига дӀахӀиттина маса тоьпаш эцна. Вала меттиг бац цуьнан, эцу чуьра вада а цуьнан дуккха неӀарш хьаяьлла еза. И массарна а хаьа, и вала меттиг йоций, хӀетте а цара цунна буржалш туху. Амма эхарт дийнахь цунна буржалш логах тоьхна хир ю, шина куьйгах тоьхна хир ю, когах тоьхна хир ю. ЖӀаьла санна хьабалор бу и нах, жӀаьлеш санна хьабалор бу и. Сий дайина, пусар дайина. اخسؤوا бохуш, اخسأ жӀаьлеге бен олуш дац. ЖӀаьлеге бен олуш дац اخسأ, дӀасаца. Ӏарби маттахь. ЖӀаьлега, жӀаьлега олуш долу хӀума эр ду цаьрга. ДӀасаца, жӀаьла. Дист ма хила. Хьан цхьа а къамел дан агӀо, бакъо, юьхь яц. Цундела хьа а лаьцна дӀабуьгур болуш бу уьш буржалш тоьхна. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Ша цара динчуллий бен бой царна бекхам, боху Дала. ХӀун бу и бекхам? ХӀун лелийна цара? Дела лелийна, АллахӀан йоцуш йолу кхин байракх айина. АллахӀан доцуш кхин хьукум дӀахӀоттийна. АллахӀан хьукум дӀахӀотто гӀерташ, и дезаш, бусалба дин лелаш дезаш, и дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш болу нахана тӀаьхьа а уьдуш, чу а лелхаш, уьш байина, хӀаллакбина. Церан доьзалш, уьш хӀусамах баьхна, уьш багийна, церан хӀусамаш ягийна, шайн махках уьш хьегийна, цундела АллахӀа царна и Ӏазап луш ду. Вукхарна иза гагуш. Вуьйш царах боьлуш болуш, дуьнен чохь хӀорш вукхарах муха беларх тера. ХӀан, аса и дийр ма дац. Со ма хьан хир ву хила ма веза бусалба. Цхьаллиг цхьа керстане байракх ойур яц, цхьаллиг цхьа керстане хьукум дӀахӀотто гӀерташ къа а хьоьгур дац, муххале а бусалба байракх ойур ю, бусалба дин дӀахӀотто гӀерташ къа а хьоьгур ду, цхьаллиг цхьа керстане байракх тухур яц, са беллачу тӀе. Цхьаллиг цхьа керстанех седа а уллур бац аса-м аьлла, хьо араваьллехьара, хьо ийман чу виънехьара, хьо дохковаьллехьара, ахь тоба динехьара, шен хӀун дара хьуна дан, боху иблисо. Хьо хӀой вара-кх хьо и дезаш лелош? Шен хӀун бехк бу? Цундела боху цо кхидӀа. إلا أن دعوتكم, ша шу кхайкхира, فاستجبتم, аша шена жоп делира. Ша и де элира, аша дира, амма ша шуна тӀеӀаткъам бина хӀума ма дац цигахь. Цундела, فلا تلوموني, ма делаш ша бехке, боху цо. ولوموا أنفسكم, шаьш шайн догӀмаш де аша бехке. Аша шаьш и керстаналла дечу хенахь, цу хӀуманах ирс эцнарш шу ду, ша дац. ما أنا بمصرخكم, ша дац шуна таханлерчу дийнахь шу кӀелхьардаха йиш йолуш, шуна дан гӀо долуш. وما أنتم بمصرخي, я шу дац шена дан гӀо, боху иблисо. Доьлуш ду и царах. Дайшаш дац. Шен шуна да дац шуна гӀо. Церан дегайовхо дӀайоккхуш ю цо. Я шу шена дац, я шен шуна дац. Вай цхьаллиг цхьа вовшийн дан гӀо долуш дац шуна, боху иблисо. ТӀаккха цо боху, дило ша дерриге жоьжахати чу доьлху вай аьлла, хьалха даьлла жоьжахати гӀур долуш ду иза. АллахӀа и зулам лелийна болчу нахана лаза а веш, чӀогӀа Ӏазап хир ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, оцу аяташа хӀун гойту? Цкъа делахь а, АллахӀал дукха цхьаллиг цхьа хӀума, цхьаллиг цхьа деза я веза йиш ца хилар. ШолгӀаниг, АллахӀал хьукамалла цхьаллиг цхьа хьукам деза я нийса а хета йиш ца хилар. дӀахӀотто гӀерташ къахьега йиш ца хилар, гӀертар доккха керстанал хилар. Цхьаллиг цхьана бусалба стеган йиш яц, бакъо яц къахьега шарӀ дӀахӀоттон бен, айа бусалбанех байракх бен. Цхьаллиг цхьана бусалба стеган бакъо яц керстанех байракх айа, керстанех хьукам айа. И цо и дара, иза доккха керстанал ду, АллахӀа цхьаллиг цкъа гечдийр доцуш, даиман гуттаренна жоьжахати чу гӀур волуш.